Pam nes I benderfynu ymgeisio i Gaergrawnt? Wel, o'n i'n gwybod bod ni eisiau gwneud ieithoedd, felly dwi'n astudio Ffrangeg a Rwsieg. A o'n i'n meddwl, man a man I fi drio ar gyfer Gaergrawnt neu Rhydychen. So, sa'n credu gaf I mewn, ond na I drio. A es I ar loads o ysgolion haf. Es I ar lot o gyrsiau yn Rhydychen ac yn Gaergrawnt. A nes I siarad gyda'r athrawon a nes I gymharu'r cwrsiau. Felly, I fi, oedd y cwrs ieithoedd yn Gaergrawnt yn edrych yn well, yn fwy hwyl, o'n i'n gallu gwneud mwy o bethau fel ffilm, ieithyddiaeth. Felly, nes I ymgeisio i Gaergrawnt oherwydd o'n i'n really licio'r sŵn o'r cwrs hanes yn benodol. O'n i'n licio'r ffaith bod e mor agored, ac o'n i'n really eisiau just amser 3 mlynedd I ffigyro allan pa fath o hanes sy'n I actually'n licio astudio. Hefyd, o'n y elfen o intrig pan ddaw I at Gaergrawnt hefyd, o'n I wedi clywed lot o bethau. Felly, oedd gynnau ddiddordeb mewn dibynco eitha lot o myths o felly. Rydyn ni gyd yn gwybod mai braint a mantais I fod yn ddwyieithog. Ond mae nifer o ymgeiswyr yn poeni os nad Saesneg yw eu iaith gyntaf nhw neu iaith eu haddysg nhw, y gall hynny rywsut droi'n anfantais wrth iddyn nhw paratoi eu hymgais neu yn ystod eu cyfweliad. Nawr, nid ydy hyn yn wir o gwbl, ond gan fod ymgeisio'r brifysgol yn ddigon o her fel mae hi, rydyn ni eisiau rhannu mwy o wybodaeth am beth I ddisgwyl a sut orau I baratoi mwyn I chi fedru ddisgleirio. Yn gyntaf oll, esboniwch rhywle, unne yn eich datganiad personol chi, neu'n gwell fyth yn geirda icas eich ysgol chi, os taw Cymraeg yw eich iaith gyntaf neu iaith eich addysg chi. Y reswm am hyn yw os nad ydy hynny rhywle ar y ffurflen icas, ni fyddwn ni o reidrwydd yn ymwybodol bod gennych chi brofiad mewn iaith heblaw am y Saesneg, bod hynny yn amlwg yn gallu bod yn wybodaeth defnyddiol iawn iddyn ni wrth iddyn ni asesu ymgeiswyr yn eu cyd-destun addysgol. Felly gnewch yn siŵr bod chi'n cynnwys hynna rhywle. Mae nifer o bynciau yn gofyn I weld enghraifft o waith ysgrifenedig ar gyfer yr ymgais. Nawr fel arfer, rydyn ni'n gofyn I hwn fod yn waith ysgol arferol, ond os nad oes gennych chi unrhyw beth addasg yn y Saesneg, mae croeso chi unne cyfieithu eich gwaith eich hun o'r Gymraeg, neu yn well fyth, sgwennu rhywbeth yn y Saesneg yn arbennig ar gyfer yr ymgais, mwyn I chi fedru arddangos eich gallu I gynhyrchu waith academaidd safonol yn y Saesneg. Mae gan pob coleg a phob pwnc anghenion penodol ar gyfer y gwaith yma, ac felly mae'n bwysig I chi wirio manylion fel terfyn geirfa ac yn y blaen, gyda'r coleg rydych chi'n ymgeisio iddo. Yn y cyfweliadau, bydd wrth gwrs disgwyl I chi fedru fynegu eich syniadau mewn Saesneg safonol a chlir. Ac felly mae'n werth I chi ymarfer trafod pynciau academaidd berthnasol cymaint â phosib gydag athrawon, gyda cyd-ddisgyblion, gyda teulu, gyda phwy bynnag yn y misoedd ar wythnosau cyn eich cyfweliad chi. Ond I fi y peth mwy defnyddiol I wneud oedd cyfle i'r cyfweliad I siarad gyda rhywun sy'n dwlu ar beth bynnag ti moyn wneud. Felly ni'n eitha nerfus, ond gan bod fi heb ddefnyddio Saesneg ffurfiol ers fatha tygau, ond actually, achos oedd e mwy fatha chat, oedd yn ffain. Oedd e ddim yn teimlo mor daunting ac o'n i'n meddwl. Mae hi'n werth hefyd dysgu geirfa dechnegol yn y Saesneg, ond wedi dweud hynny, mae'n bwysig iawn I chi wybod nad ydy hi'n broblem os ydych chi'n gwneud gwall ieithyddol yn y cyfweliad. Ac os ydych chi wir yn stuck, esboniwch y broblem i'r cyfwelwyr a disgrifiwch eich syniad iddyn nhw. Mae wastad ffordd I weithio trwy'r ateb rywsut, a dydy hi byth yn broblem ofyn am help pan fo angen. Nid diwedd y byd yw mynd I Gaergrawnt neu Rydyn. Mae'n wych, ti'n cael lot o sport os ti yn dod, ond mae profiad o ymgeisio ar tuag at Gaergrawnt neu Rydyn yn barod yn brofiad gwych. A os wyt ti'n dwlu ar dy bwnc ti, os ti'n dwlu ar ddysgu, does dim ots ble ti'n mynd. A mae ti'n cwrdd â bobl fydd yn ffrindiau gwych yn Aberystwyth, yn Gaergrawnt, yn Caerdydd, yn Rydyn, dim ots ble. Ti'n dod yma a mae yna lot o bobl o wahanol gefndiroedd, o wahanol sefyllfaoedd. A dwi'n meddwl,
yn y dechrau, mae'n gallu bod yn eitha daunting, achos ti'n meddwl bod lot o bobl yn gwybod mwy na ti, neu be bynnag, neu maen nhw wedi cael access at stwff ti heb, ar gyfer lot o resymau gwahanol. A dwi'n meddwl, beth sy'n ni'n deud, fysa i just do your own thing, like ti ar siwrne dy hun, a dim pwynt cymharu dy hunain, oherwydd mae pawb yn dod i'r lle yma o lefydd gwahanol ac o sefyllfaoedd gwahanol. O felly, dwi'n meddwl jyst ffocysu ar dy hun ac, wneud i flaguro yn y diwedd.